Znajdujemy się właśnie na starym cmentarzu żydowskim w Gliwicach, najstarszym żydowskim śladzie właściwie po społeczności żydowskiej w naszym mieście. Dzisiaj odbywa się tutaj społeczna akcja porządkowania tej nekropolii. Około 30 wolontariuszy z drugiego liceum ogólnokształcącego w Gliwicach bierze dzisiaj udział w porządkowaniu głównie nowej kwatery cmentarza żydowskiego za moimi plecami. Dotychczas udało się tutaj uporządkować starą kwaterę oraz kwaterę grobów honorowych. Są to części cmentarza szczególnie ważne dla historii tego miejsca, ale także dla historii Gliwic. Stara kwatera przypomina nam o tych najstarszych mieszkańcach wyznania mojżeszowego z początków wieku XIX, zaś kwatera grobów honorowych upamiętnia osoby szczególnie zasłużone dla naszego miasta, fabrykantów, radnych naszego miasta i innych działaczy.